Tini o A Valley of Dry Bones, bekrengni harung, kaisa Ezekiel diari no Kaitor phunukmani, bekreng mamang Ezekiel diari no twlangwi phunukmani, a kokno twi phadi chwng tini uansuk laiano. Ezekiel Israel no twi belai uana kha bo. Israel rok belai khe bwkha kwrak, Kaitor no kiriya, Kaitor no pogwi thango, swlaijakya life, borokni langma swlaijakya. Aphuru bo belai khe uanajak kha Israel rok nugwi nai. O borok swlaijagwi de manno kun dino bo borok. Kun dino borok kha kiphilwi de manno hwnwi Ezekiel belai khe uanajak phuru Kaitor Ezekiel no twlangwi thangkha kaisa harungo. Harungo twlangwi phunukha bekreng mamang aro ransajak bekreng kwlai paijak. Bo abono nugwi teibo uanajak kha. O borok bahai khe kwthang wngnai hwnwi. A gotona twi phadi chwng tini o phola o kupulung wng laino. Aboni swkang phadi ang prarthana khlainai joto nungni. Kaitor nono belai hambai, nini hamjakma, nini khairokmani bisingtwi Probhu, chwng kuthumwi mankha. Kaitor nono belai hambai, tini o kok, nini kok Kaitor, obo pholani samung Apha. Pholani samung chwng chawi tonna nango, lokna nango Apha. Chwng o swngcharo tongwi kwthang tongnani bagwi swngcharni samung nangma hai pholani samung nango Apha. O pholani samung chwngno chariwi kupulung khlaidi, hamari khlaidi Bugra. Yapharo bebak nini thani o surima sanma hambai ri mwthangnai Bugra Jisu nini mung bai suri sano. Phadi, Ezekiel chapter 37, Kaitorni diari, Kaitorni chongjak borok, bo Kaitorni chongjak borok hwnkha khe chwng sai mano, sob somoi a Kaitorni borokno twi, Kaitorno twi bo uanaui tongnai, chinta nangwi tongnai. Obai kheno bo hamjagwi kha nangwi a Israel rokno naharwi belai khe uanajak kha bo. O borok tei buphuru swlaijak sinai, tei buphuru borok kha kiphil sinai. Israel rokni obostha chwng nugo, Kaitorni kok khwnamang khwnamang borok lama kwcharo haino hai pogwi nai takjak mwtairokno khulumo, Kaitorno pogwi thango, sumsok khlai phiro, takjak mwtaino khulum phiro, gotona kwbangma walai laio, kak laio. Ezekiel belai khe uanajak kha Israel rok nugwi nai, o borok buphuru thik wng sinai, bahai khe thik wng sinai hwnwi. Bo muchung kha khe joliwi phano sotonwi phano tuna muchung khana. Kintu Kaitor bono phunuk kha, bororokno swlainani ekmatro oro chwng nugo, bororok a bekereng wngwi tongphuru o, bahan kwrwi wngwi tongphuru o, bororok bahai khe bekerengni a bahan wngnai. Chwng uansugwi buji pai maya wng mano. Kaisa example bai ang chwngno muchungo, chini yango kaisa motha o, abo lockdown o bo phaikha. Aboni swkang khe bo Kaitor bai belai khe chalkha, chalmani aswk khe chalkha, bo takjak mwtaino suda khulumwi tongwi kha. Takjak mwtaino khulumwi tongkha, agini chamung, agini nwngmung kwlai tongwi kha. Nogo bar bar thangkha, bo sakha, "Ano ta phaisidi, ano ta phaisidi," hinwi bo sino ma hinkha, "Ta phaisidi ano, ang tei kiphilwi maliya," hinwi. Chwng omo hai kheno uansukha, o borok tei swlaijak glak khana hinwi. O borok tei swlaijagwi manglak khana hinwi. Chwng muchungo khe bono sotonwi tubuna muchungo girjao. Phan bai tubuna muchungo hai phano manya, sasukha manya. Kintu salsa lockdown o bo tamo wngwi jan phaikhana. Chwng le asa bad di rijak pura. A borok tei kiphilwi phaiglak kha hinwi. Salsa lockdown o phai, a lockdown pura off, hai phano ang khe ano bondo khlai rwliya. Lockdown phano girja off khlai rwliya ang khe. Hakhe lockdown o bo salsa phaikha, haino tongmani slai thangkarna hinwi phaikha. A dino bo kha nangwi je babe Kaitorni kokno khnakha, last o khe bo sakha, "Tinini simi tei ang Kaitorno pokliya, tei ang girjao phaiya, tei bondo wngliya," hinwi bo sao. Kaitorni kok borokno swlai mano, abo chwng sanai ma khe. Jephuru borok kha nangwi Kaitorni kokno khnao, ekdom sakno khali khe jephuru chwng Kaitorni kokno khnao, Kaitor jotesto Kaitorni kok borokno swlai pai mano. Chwng manya, phan bai manya, rang bai manya, kunu khlai chwng swngcharni kok bai chwng swnamwi pai manya, kintu Kaitorni kok borokno swlai mano. Aboni bagwi kwbangma kwthwi, kwbangma je bekreng ransajak, abo hai borok kwbangma Kaitorni kok khnaui bahan naui phola manmani ang kwbangmano nukha hai se. Aboni bagwi tini o kokno bekreng kwran rokni harung hinwi sao, oro chwng porinai. Subraiyungni yak ani sakao, bini phola ano twlangwi bekreng kupulung tongmani harungo ano tondikha hinwi sao. Ezekiel uanajagwi tongmani jorao Kaitor bono tamo khlai khe mle kaisa bobisot bani phunukkha je o asa kwrwi jagao bo, khatungmung kwrwi jagao bo, thwijak poristitio bo borokno mwthangwi mannani sujuk tongkho hinwi sana naiman Kaitor. Israelno twi bobisot bani khlaimani chwngno twibo tamo sa, Subraini yak ani sakao hwnwi sao. A je Ezekiel diari, boni sakao saboni yak tongkhe Kaitorni yak. Je Sorbo Shoktiman phan gwnang Kaitorni yak boni sakao tongo. Tei tamo Kaitorni phola bono tlangwi thangkha hinwi sao. Boro bekereng kwbangma harungo. A bekereng bo ransajak hinwi sao. Ranjak, dry, ekdom dry. Aro sogwi kha, nukha hwnkhe bo tamo wngkha male aro nukha bo. Bo ano harungo kitingwi rikha, a harungno bono gur rikha hinwi sao puila. Tei naidi, ang aro kwbangma bekereng nukha, aborok belai kwran hinwi sao. Bekereng, bekereng kwlaibaijak. Abo ek jaga ya kwphajak ya. Jani ja, jani ja yang yang pisari kwlaibaijak. Haikhe chwng oro nugo, bo harung kitingwi naiba tamo wngkha male bekereng kwbangma kwlaijak, tei abo belai ransajak, bahan to kwrwi kwrwi. Bahan kwrwi. Haikhe chwng oro nugo, a je bekereng tamno represent khlai himale pholao dryness. Chwng pholao kwthwino represent khlaio. Pholao kwthwi. Pholao kwthwi hinkha khe abo dry, abo hopeless, aboni tei kunu khatungmung kwrwi hinwi sao, khatungmung kwrwi, kunu khatungmung kwrwi, dryness ekdom. A je harung kupulung, a harungo je bekereng klaijak, aboni a kok mang wngkha, a pholao kwthwirok. Pholao kwbangma borok kwthwi tongo, ransajak tongo, khatungmung kwrwi tongo, lifeless, langma kwrwi, sakto gahamno pholao kwthwi. Khoroksa engineer khlainai boni basla ama Kaitoro thangkha. Chwng thangwi class khlaikha, kiphilliya. Ang phone khlai singkha, bahai wngkha nini cherai? Sakto gahamno pholao kaham ya hinwi sao. Pholao kaham ya. Pholao belai ransajak, pholao dryness wngwi nakha hinwi sao. A cherai ama Kaitoro thangwi a nokni borok o nogo oshanti phaimani. Abo hai. Aboni bagwi oro chwng poriwani tamo nuk naidi. Chwng buphuru kwthwi tongmani. Kok khanaya wngma bai, phiya sumsok khlaima bai, norok agi Kaitorni mokolo kwthwi se hinwi sao. Kaitorni mokolo chwng salsa kwthwi tongmani, bekereng tongmani, ransajak tongmani, khatungmung kwrwi, langma kwrwi tongmani hinwi sao, kunu asai manya. Ang kwbangma bororokno nugo. O borok le tei swlaijak glak na hinwi ang swngcharni borok, swngcharni uansukma bai uansukjago. O borok le tei kiphilwi phai glak khna hinwi, kintu a borokno salsa Kaitorni kok khnaui kha kiphilwi phaimani. Kaitorni kokno chwng jephuru kha riui khnao, bukcha khlai khnao, Kaitor samung se khlainai ta. Chwng khnayani bagwi se khna phano tamo wng jora jora ang waisa samani. Botol bumuthu khulukjak yang khe twi rwkha khe aro habya amo hai. Khulugwi rwdi. Kaitor samung khlainai hai se. Oro chwng tamo nuk naidi. Kok khnaya wngwi salsa chwng sumsok khlaima bai tamo Kaitorni mokolo kwthwi. Kwthwi hwnkhe kunu sense kwrwi. Bo lori maya, himwi maya, thang maya. Kaitorno suri manya bo. Kaitorno khulumwi manya, Kaitorno kiriya bo. Sumsok tamo sai manya. Kwthwini je obo tongmung ta, character boni boisisto. Bo Kaitor tamo, pap tamo sai manya bo. Kaitor bai chalmani tamo sai manya bo. Kintu tamo wngkha oro, aphuru norok o swngcharni lama hamyao mang himlaijak, tabuk Kaitorni kok khnaya, bororokno kok khnarinai, nokhani mwtairokni a bokhorokni kok se norok agi khnalaio hinwi sao. Chwng salsa pholao kwthwi tongmani hinwi sao. Ransajak tongmani hinwi sao, langma kwrwi tongmani hinwi sao. Tamo wngkha male oro sao, soino chwngno bebakno o bororok haino chwng haino muchung twi tong laikha, sak muchung twino, kha muchung twino chwng khlai laikha. Swngcharni joto bororok Kaitor bai jolijagwi yagul sujakma hai chwngbo jolijagwi yagul sujana nangnai hinwi sao. Pholao kwthwi bahai, pholao kwthwi hwnkhe khe bo Kaitorno surina muchungwibo thang maya, lobwi maya, Kaitorni kokno bo uansugwi maya, buji maya. Kintu sakni muchung twi khe bo khlai tongnai. Bahan bwthwini muchung twi khe bo je hei muchung khlai tongnai. Abono wngkha pholao kwthwi. Oro chwng nugo tamo? Ezekiel nukha harungo bekereng kupulung kwlaijak. Aphuru kheno bo tino Kaitor tamsa khnaidi. Bo ano hai hinwi saka. Kaitor Ezekielno saka, "Borokni bwsa, omo bekerengrok thangwi de manphino?" Mane manno, a ransajak pholarok thangwi de manphino, borok kha kiphilwi de manphino? Borok Kaitorni thani kiphilwi de phaino, borok than thangphino, borok bahan de manno? Kubuino chwng o bahan bwthwini naharwi uansuk khe, sombob wngya. Sombob wngya. Kwbangma borokno naina hwnkhe, borokni life no naina hwnkhe, wngya, o sombob wngya, borok bahai khe kiphilwi phainai. Kwbangma borok tongmung hamya yakarwi phaima nugo ang. Kwbangma borok chamung hamya yakarwi phaima nugo ang. Kwbangma montro sontrono khibiwi phaimani ang nukha. Sombob wngya. Bahan bwthwini muchung, bahan bwthwini bisingtwi naharkha hwnkhe. Kintu oro Kaitor sao tamsa, "Borokni bwsa, omo bekerengrok thangwi de manphino?" Aphuru Ezekiel tamo utor hinai di, "O Subraiyung Kaitor, ning simi se saui mano." Ang sakha hinwi so. Ezekiel tam sakha, "Probhu ning mano." Sing manya phano Probhu ning mano, ning khlai mano, o kokno sana naio. Manya sing, oro sao, "Probhu ning se sai mano," hwnwi. Aphuru khe 4 no poriyon tam sanai di. Bo haino hai saphikha, "O bekrengrokno kok diyari sadi, o bekreng kwranrokno Subraiyungni kokno khnadi hinwi sadi," hinwi sao. Kaitorni kok, Kaitorni kok chini joto le kuchugo. Kaitorni kok kwthwino mwthangwi mano, ransajakno miswi mano, langma kwrwino langma rwi manai jat Kaitorni kok oro sao, tamo sa, "O bekrengrok," hinwi sao, "kok diyari sadi," hinwi sao. Bebak o Bible ni kok, bebak kok diyari represent khlai Kaitorni kokno. Tamsa, "O bekreng kwranrokno Subraiyungni kokno khnadi," hinwi sadi hinwi sao. Kaitorni kok khnadi. Je Kaitorni kokno chwng joto le obohela khlaio. Joto le Kaitorni kokno chwng tolao tonio. Jora jorao amhai, amhai gotona bo ang nugo. Program bwtang swnamte swnamte Kaitorni kok saphuru khe borok selajagwi thangmani amhai gotona rok bo tongo. Kaitorni kok saphuru khe borok selajagwi thango. Je Kaitorni kokno chwng joto le neglect khlaio, khnaya wngo. Kaitorni kok saphuru chwng phataro thango. Kaitorni kok saphuru chwng mobile naio. A Kaitorni kok se chini a bekreng kwranno kwthang khlai mannai jat hinwi sao. Kaitorni kok khnaya khe borok swlaijagwi manglak kun dino bo. Kun dino swlaijagwi maya Kaitorni kokno borok jodi bwkha nangya wngkha khe. Aboni bagwi chini thani abo manya, phiya Kaitorni kok possible hinwi sao. Ang hai borok hamyano swnamwi mano. Ang hai kung chukjak borokno swnamwi mano. Swngcharni chamung nungmungo tongnaino se Kaitorni samungo tubui phainai. O Kaitorni kok tamo maya tongba? Kaitorni kok bebak mano. Aboni bagwi oro chwng nugo tamo Kaitorni kok diyari sadi hinwi sao, "O bekreng kwranrokno Subraiyungni kok sadi," hinkhe borok thangnai hinwi sao. 5 o poriwano. Subraiyung Kaitor o bekrengrokno hai hinwi sao, "Naidi, ang norokni bisingo rangma rinai tei norok kwthang wngnai," hinwi sao. Bekreng tongma se Kaitorni kokno jephuru yachago, tamo wngkha langma phaikha hinwi sao. Chwng kwthang wngphikha ble? Chwng pholao achai kwtal wngdi hinmani abo kisa nailaiano. John swimani 3 ni 3 ni simi 5. Tamo sanai joro? Oboni kuthuk kok obono. A je achai kwtal hinwi hinmani obono. Jisu bono hai hinwi saka, Nikodemus, horo phai sing phaio, dharmik borok. Bo dhormo khlai tongo, Bible verse mukhosto khlaijak. Hai phano bo achai kwtalno buji maya wngwi tamo phaikha, horo salsa phaikha. Ang nono soino kubui kok sao, achai phiya khe kebo Kaitorni hao habwi nugwi manya. Swkango thwijak tongmani, pholao ransajak tongmani, kintu tamo wngkha, boni sakao Kaitorni kok kwlaikha. Kaitorni kok jephuru kwlaikha, bo hus wngwi thangkha. Hus kwrwi tongmani, kunu hus kwrwi. Yang yang jehai mang hain thango, kunu bada kwrwi. Kintu Kaitorni kok jephuru boni sakao kwlaikha, tamo wngkha, a bekti hus wngwi thangkha. Kwthwi tongmani se thangwi bachakha. Ari, ang to mwnago se himwi thangmale. Ang je wansugwi tongmani to kaham ya, ang je yapri sai tongmani to kaham ya, sisai phaikha. Abono achai kwtal wngmani. Ang nono soino kubui kok sao, achai phiya khe kebo Kaitorni hao nugwi manya. Christian kwbangma tongna. Thangwi naidi kangma Christian tong, girja thangya kangma Christian tong. Kintu achai kwtal Kaitor nogo achai di hinwi sao. Kaitor nogo. Oro sao. Achai kwtal wngya khe kebo Kaitorni hao habwi manya hinwi sao. Chwng Kaitorni kok bai kwtal khe achai phiya khe Kaitor nogo habwi se manya hinwi sao. O achai kwtal tamsaro Nikodim hai hinwi singkha, borok chakra bahai khe achai phiri mannai ba, bumani bohok bisingo happhiri tei waisa achai manya. Jisu hai hinwi sakha, ang nono soino kubui kok sao, twi bai, twi. Kaitorni kokno represent khlaio. Twi. Jephuru chwng Kaitorni kokno khanao, sisao, bo huso phaio, Kaitorni thani nakar sano, aphuru khe tamo phola. Kaitor chwngno phola ri rio. Phola bai achaiya khe kebo phano Kaitorni hao habwi manya hinwi sao. Kaitorni kok sisa rio. Chini obostano saiman rio. Obostano saiman khe a bekti tamo ang to kaham lama himwi tongmani ya. Kaitorni thani bo kha nangwi kabwi nakar sano. Ang sankha kangma jagano. Ang saisung bektigoto openly saya phano ang kwbangma jaga saisung dogar soi kapmani tongo. Probhu ani chaya kangma wngkha bul khlaiwi. Kaitor aphuru Kaitor hamjagwi tam khlai phola ri rio hinwi sao. Hakhe a je phola manjak, joto norok phola manjak Kaitorni thani o achai kwtal abono wngjak. Abo bai Kaitorni kok chini sakao nai bahai khe samung khlai. Ephesians chapter 2 o thangano 4 ni simi pori thangnai aro tasingni. Bahai khe chwng a achai kwtalo phai sok phaikha, Kaitorni kok chini thani o bai sok phaikha. Tamo khe Kaitor belai maya gwnang, bo chwngno belai khe hamjago hinwi sao. Ao, kok khnaya. Chini langmao swlaijaknani kunu chance kwrwi. Ang emon din tongmani, a tongmung hamyano borok ang swlai de mano, abo manya abo achaimani simi khlai phaimani. Manya, Kaitor khairokha hai phano. sumsogo tongphano se, chaya khlai tongphano se Kaitor khairok kha hinwi sao. Tamsa Kaitor belai maya gwnang hinwi sao. Grace, divine grace, aboni mannani joggo kwrwi. Abono hino divine grace. Ang kisisa mannani tongmani ma khata bahaiya. Bo khairokjakna joggo tongmani ba ma khata haiya. Chwng jora jora o ri kichikno nukha khe khairogwi mano. Obo ri kichikno khairokmani haiya. Ri kichik ongwi mano, bo borok butharnai, bo rapist phano ongwi mano. Sabo hamjaknai bono? Ama hai sitrani sitra kukno hamjakmani se obo. Deserve khlaiya bo aboni bagwi. Kaitorni hamjakmano mannani joggo kwrwi tongmani. A khairokmano sao bo. Tamo khe Kaitor belai maya gwnang, bo chwngno belai khe hamjagwi, hakhe kok khnaya ongwi naidi. Chwng bini mokolo kwthwi ongwi tongphuru hinwi sao. Obosta hamya jorao se kwthwi ongwi tongphuru se bo chwngno Khristo bai baksa mwthang kha. Kaitorni kok chini aro phaikha. A Kaitorni kokno chwngno mwthangwi tisa phaikha. Chwng kwthwi tongma se, kwthang tongmani ya. Aboni bagwi oro sao tamo, Kaitor khairokma bai se norok mwthangjago, chwng Khristo Jisu bai thansa wngwi chuknohao bo bai baksa kuchugo achuk rijaknai hinwi Kaitor chwngno Khristo Jisu bai baksa tisa kha hinwi sao. Kuchugo chuknohao tisana bagwi Kaitor chwngno kwthang khe mwthang phikha. Jisu Khristo thwiwi thangwi bachamani bisingtwi. Thangphina aro Ezekiel o 5 ni simi pori thangphina. Subraiyung Kaitor bekrengrokno hai hinwi sao, naidi, ang norokni bisingo rangma rinai tei norok kwthang wngnai. Kaitorni kok a bekereng jephuru khnakha, a Kaitorni kok a bekereng sakao jephuru kwlaikha, tamo wngkha, bo langma mankha tei kwthang wngkha hinwi sao. Acha, tabuk chwng langma mankha, kwthang wngkha, tamo khlainai? Tolao pori khe sai mannai. Chwng jora jorao Baptist wng khe, Baptist wng khe tei kunu khlaina nangya hinwi uansugo chwng. Ma ang twio lobjak kha ble hinwi simi muitu tongo chwng. Ang bo Christian ble hinwi abai simi chwng sai mano. Chwng achai drobo a Kaitor bai jini kiringwi torlok yang kang khe chwng torwi de mano, paithak sal jora himwi de thang mano. Oro sao, aboni pore teibo kok oro tong naidi. Ang norokno phanrok tei bahanrok rinai tei bukur bai kholopnai tei norokni thanio ani rangma rinai, norok kwthang wngnai. Twrwk twrwk khe bahan phainai, bukur phainai, hakhe ang Subraiyung hinwi norok saui mannai hinwi sao, norokni nije bektigoto uansugwi naidi. Kwthwi tongmani, ani langmao Kaitor snammani bisingtwi ang le sai mankha, bo pura kwthang Kaitor. Life o chwng je experience mamani, sak sak baithang, ani langmano je slai twlangmani, abo kwthang Kaitor kwrwi wngkha khe sombhob ya. Kisu kisu jinis sakni chaitokmung bai chwng maya abo. Tei tamo sao oro, hakhe ang dagijakmani hai khe kok diyari sakha, tei waisa saphikha hinwi sao. Kaitorni kok waisa ya. Khnai ma thangnai, khnai ma thangnai. Khnai ma thangnai kosao naidi. Hakhe ang dagijakmani hai kheno, hai khe kok diyari sakha, ang kok diyari saphuru khe tei waisa kok khna phikha, ang kese kese khorang khnakha, bekereng bai tei kaisa bekereng charap lai khe kagwi tongmani. Bekereng charap khani sao, thik wngtha tongo. Ang khnakha, pholani khorang amai khe khnakha. Kwbangma borok jephuru Kaitorni kokno khnao, boni a bisingo judo nangmani. Ang to tomung hamya bo saimani tongkha. Obono ang jesa khlai phano ma khibinai o tomung hamyano, o chamung hamyano yang Kaitorni kok bai je nanglaimani, judo nangmani. Ang khnakha, baithang samani bo khnakha ang. Judo nango, kwtal kwtal o bongo. Khub abo sound, a je bekti bo sai mannai, a kese kese khorang bo sai mannai. Bisi khe bisingo judo nangwi ma tong. Hothat khe Kaitorni kok jephuru phaio kwthang wngo. Yango a bekereng jora nanani awos. Yango a tomung hamya chuwak ningmani awos, abo khibinani. Tomung hamya kwbangma, chamung hamya, ningmung hamya, abo khibinani je awos, a Kaitorni kok bai. Phiya ba Kaitorni kok kwplai wngo, jephuru chwng abono kha nangwi khnao. Tamo sa, a bekereng nangnani kese kese khorang khnakha bekereng bai, tei kaisa bekereng charap lai kha hinwi sao. Ang naiba bekerengrok phan bai tei bahanrok bai kupulung wng kha hinwi sao. Kaitorni kok khnate khnate tamo wngmale a bekereng nangwi nai phan wng kha hinwi sao, bahanrok phai kha hinwi sao. Tei bukur bai kholopjak kha hinba borokni bisingo rangma kwrwi kho, tak phano phola phaiya kwnwi sao. Mane paithak sal jora chwng Kaitorni kokno khnaui ma se ma thangnai. 9 o tamsa naidi. Hakhe bo ano hai hwnwi sakha, "Thwiblang borok, ning rangmano kok diyari sadi, tabuk le bahan phaikha ba, langma bo phaikha, phola phaiya kho." Tamsa oro Subraiyung Kaitor hai hwnwi sao, "O nokbar, ning babai bwrwi bwkhakni phaidi, tei o kwthwirokno thangna bagwi rangma rwdi hinwi sao. Nobar boyakni sip kebo saimaya hinwi Nicodemus no kok sai tongo Jisu Khristo. Nobar boyakni sip kebo saimanya. A phola bo bahai khe borokni bisingo phai kwthang phai saimanya hinwi sao. 10o, hakhe ang bo dagimani hai khe kok diyari sakha tei borokni bisingo rangma phaikha, borok kwthang wngkha tei borokni yakung bai bacha baikha, aro kwbangma sengkrakrok wngkha hinwi sao. Kaitor chwngno sengkrak swnamna muchungjago. Bwkha baijak Christian ya, dukhu nangjak Christian ya, ekdom kiriya. Naidi, Kaitorni kok khnate khnate tamo wngbo sengkrak. Puilano naidi tamo wngkha obosta. Bekereng se abo ransajak. Bahan kwrwi, bahan phaikha. Tamo wngkha bukur phaikha, langma phaikha, langma phaima pore tamo wngkha bo nije nije boni yakung bai bachakha hinwi sao. A bekereng pisarjak se. Nije nije yakung bai bachakha tei tamo wngkha aro kwbangma sengkrak wngkha hinwi sao. Chwng jephuru Kaitorni kokno khnawano, nije nije bachawano, nije nije khachigano, Kaitorni kokthaini bagwi bo se naitugwi thangano, sotona nanglak, emon din phaiano. Kaitor chwngno tamo nai hwnmale sengkrak kaham, khoroksa sengkrak kaham se Kaitor chwngno naitugo hwnwi sao. Abo buphuru sombob wngnai? Kaitorni kok, Kaitorni kok. Kaitorni kokno karwi chwng pholao ragwi se manya. Kaitorni kokno bai khe sao Jisu Khristo pholani chamung hwnwi sao. Ang mwthangnai chamung. Kaitorno poito khlairokno bujiri manglak chwng. Sabo Jisuno chai mannai ba? Jisu sa tamsa, "Ani bahan, ani thwi chaya khe kebo Kaitorni ha habwi manglak," hinwi sao ble, bo kokno sai tongba. Angno kok hinwi sao, kok yaphangni simi tong hinwi sao, o kok Kaitorni kokno sai tong. Kaitorni kok chini pholani chamung. Pholani chamung chate chate chwng torte ragwi thangmani o kokno sao. Aboni bagwi Kaitor chwngno tamo nai sengkrak kaham wngnani. 11, 12. Hakhe Kaitor ano hai hwnwi saka, "Borokni bwsa, Israil bororokno o bekereng hai se naidi, borok salaio, borokni bekerengrok ranwi thangkha, thangwi mannai chongliya, tei bwskango bo mungsa kwrwi kha," hinwi sao. Obo wngkha Israilni bagwi bobiswtbani. Tabuk chini mothani bagwi kok se pekha, tabuk khe Israilni bagwi bobiswtbani. Israilno nahardi tabuk, Jisuno poito khlaiya, Jisu bai chaljak borok. Kintu salsa emon din phaiano, borok aro Kaitorni kok klaiano. Kaitorni kok klai borok bahan nawano bekereng kapha bai hinwi sao, emon din phai tongo. Hakhe ani Israil bororokno hai hinwi kok diyari sadi, obo wngya kho, fulfill wngya kho bo. Subraiyung Kaitor hai hinwi sao, naidi, ang norokni mangkhor phiyoknai tei norokni mangkhorni norokno sochanai tei ang norokno Israil ha-o kiphilwi riui tubunai. Obo to tubukha, a Israil sadin wngphuru o. Ang norokni mangkhorno phiyok phuru khe tei norokno mangkhorni socha phuru khe ang se Subraiyung hinwi norok saui mannai. Mutrwi thangjak Israilrok tabuk a Jisu Khristono yachak yaui pokjak borok. 14 pori mathak se wano. Ang ani pholano borokni bisingo tonnai tei norok kwthang wngnai tei ang norokni ha-o tongrinai. Hakhe ang Subraiyung o kok sao tei abono khlaikha hinwi saui mannai, abo Subraiyung sao hinwi sao. Paithago khe Kaitor boni pholano rikha hinwi sao. Israilrok Kaitorni a pholao tak phan sokya kho. Borok hakchal wngwi tongkho, kintu Kaitor bobiswtbani khlaio, wngnai hinwi sao. Chini bagwi, mothani bagwi bo jephuru chwng Kaitorni kokno kha nangwi khnao, aphuru naidi Kaitor bahai khe borokno life slai, boni langma bai phola phai. Ang bai phadi, tini o chwng wngthun, chwng Ephes porliya, ang Ephes chapter 6 verse 10, khoroksa sengkrak kaham, bo tamo chumna nang, chwng sai mano, bo poitono yakaira twi ma tongnai, kothoma kaham twi mano yaklap kama hai khe ma tongnai, helmet, mwthangjak mano helmet khlai ma tongnai hinwi sao. Chwng mwthangjak jak wngna nangnai hai se, sai mansukjak wngna nangnai hai se. Phadi, kok kolok saliya, tini o chwng tam swnglaikha hwnmale, ransajak bekereng, pholao chwng saljak kwthwi tongmani. Kaitorni kok khnaui chwng thangphikha. Kaitorni kok khnai chwng thangkha khe tamo wngkha hwnmale chwng paithak jora. A Kaitorni kokno khnate khnate chwng chini naharmung tamo wngna nangmale Khristoni a sengkrak kaham wngna nangnai. Good soldier. Chwng kaham kaisa sengkrak kaham wngna nangnai. Ekdom bui klai phano klai ya jat. Nobar watwi phai phano bachai tongwi manai jat. Wana ya jat, kiri ya jat, poito khlaina bai nangnai. Phadi aswk wngthun.